Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo tav su hnub no na, hnub no twb yog thib 6 lub 9 hli ntuj xyoo 2023 lawm yom. Tav su nyob thaj xim na, tav su no ces tsheb coob na, rau qhov tias nyob rau es cuj qhoob kas ntawm txoj kev pais Vias Cas thiab Xeev Khuam yom. Ces cov neeg los sab Xeev Khuam los ces lawv los noj mov ntawm no yom. Lawv noj mov thaj xim no xwb os. Cov nim no los nram Vias los los lawv los noj mov ntawm thaj xim no thiab yom. Ces kuv coj nej mus saib cov a has uas ntxiv ib qab na yom, rau qhov tias no mas lawv muaj lawv ci ntse thiab lawv ib yam lawv muaj cov nqaij uas pov txham phij na yom, ua ci ntse loj tiag tiag. Ua khoom kis xeb thiab no, neb xeb no. No eb no ni na. Pem tas xeb. Peb cov a has qab qab xwb na. Cov no tias nqaij npua teb na. Nqaij npua teb. Pas nyaj tau thaj daim. Ob ib yam ni. Cov no yog lawv ua oj na yom. Yam nplog no mas ib txwm mas nplog nyiam noj oj las thiab oj kaij npaum los yog koj oj ib dab tsi kav liam yom, tab sis lawv tias oj no na yom, ces lawv nyiam noj heev na. Ntawm thaj xim no ces a has qab tshaj plaws li na, rau qhov nws muaj cov a has poj txham phij na yom. Qab heev li os. Coj nej mus saib rau tom no thiab. Ib co ntxiv qab xwb. Ci ntse na. Ci ntse cov no ntxiv qab tshaj plaws na cov no. Ntse ntau tiag tiag. Tus nib ແມງວັນເຂົ້າໃນເລີຍເດ້. Qab na, qab. Lawv es dab tsi ob qab yom, ntxiv qab. Tib co a has poj txham phij xwb os, lawv qab tiag tiag. Ntsuag thiab na, ntsuag thiab qaib yom. Thiab lawv tseem muag txiv hmab txiv ntoo thiab na. Dej ntxiv qab tshaj plaws li os. Nej leej twg yog tias los txog thaj xim no ces txhob mam dhau li na, yuav tsum noj mov cov mov zaub poj txham phij no li na. Leej twg xav noj nas noog los yog tias noj, nim no lawv hais tias noj tus, kuv kuj tsis paub tias lus Hmoob yog hais li cas na, yam sis lawv hais tias tus nkem npo, tus mi npo tej no na yom, ces yuav tsum txhob mam dhau li na, ntxiv qab tshaj plaws li. Ua yuav tsa tais hlo los. Tib co ntxiv qab xwb na. Noj ib yam ni na me xiam. No laij pham mws vas. Pem tas xeb no, no laij ni. Ntxiv qab tshaj plaws lawm, cov ntsuag ces lawv ho tau no na, cov ntsuag no ntxiv qab heev na. Ib co a has qab xwb. Muaj txiv tsawb muaj nyuag ub nyuag no tib si. Qab tshaj plaws. Coj nej los saib li no xwb os, yog tias nej leej twg mus mus los los txoj kev no ces txhob hnov qab noj mov rau mam dhau na, rau qhov tias cov a has qab dhau li na yom. Cov a has qab dhau li ces qhab nam tias peb cov nyob ze no xwb na, yog tej thaum peb nkees nkees ua mov zaub noj peb twb tuaj yuav noj na, rau qhov tias nws, lawv ua tau qab qab heev na yom. Thiab tej co yus xis xis xwb na, nqaij nas nqaij noog tej ib puas tsav yam muaj du lug li na. Li ntawd xwb os, coj nej los saib li no xwb nawb.